well, के भन्नु खोजेको recording in progress. के अरे like we think about what to talk about होइन यस्तो लाइक गर्दाखेरि के कन्टेन्ट भन्ने त भनेर अनि आई वाज काइन्ड अफ थिङ्किङ कि इफ वी अल अग्री कि यो चाहिँ एउटा इम्पोर्टेन्ट कुरा हो इम्पोर्टेन्ट क्वेसन हो होइन अथवा इम्पोर्टेन्ट अन्डरटेकिङ हो क्या टु फिगर आउट हुन्छ नि हाउ वी वान्ट टु एक्चुली लिभ अनि वाट्स इम्पोर्टेन्ट फर अस भन्ने कुरा इफ इट्स इम्पोर्टेन्ट देन why don't we try to just focus on this then episode after episode and episode को बिचमा पनि work on it and try to get mastery के like एक दुई महिनापछि चाहिँ we might have 5 things in our list that we want to do and we have a plan associated with it and we start taking actions okay I think that will be more beneficial and valuable rather than trying to हुन्छ नि aim at 100 different things and every new thing अनि हुन्छ नि just not achieving anything yeah so at the end of the day the achievement like practical uses पनि चाहियो नि त जस्तै हामीले social media detox को बारेमा कुरा गरेर we came back and shared our findings which was really powerful नि त अनि it has led me to like मैले इन्स्टाग्रामै छैन मेरो फोनमा टिकटक छैन फेसबुकको एप छैन होइन I'm still there क्या अनि that is because somewhere I started on and off भयो तर अहिले धेरै भइसक्यो नभएको क्या so I think we have to take practical steps out of our discussions because I think it is important. And जतिखेर हामीले outside of this podcast or just outside of this friend circle, no one has ever asked me this question. No one will ask me this question. They might sort of hasn't. And I have never articulated these things in front of people. Yeah. And even when I'm speaking these things, I'm teaching myself, yeah, or thinking about something, yeah, coming up with the answers. So I think it's best for us to, like, personally, I think one vote out of three, we can dig deeper into this topic. हुन्छ two vote out of this. We can dig deeper. You got 3 votes. 3 votes. Yay! Tsunami jityo. All right. So what do we do next, sir? Continue नै गर्ने I think we talked about how we need to dig deep into this होइन so let's do that. Obviously more thoughts दिनुपर्छ अनि I think फेरि अब thoughts पनि कसरी दिने कि there's so many things that comes in my mind होइन अब लाइक सोच्ने भने कसरी सोच्ने त होइन सोच्यो भने लाइक सोच्ने भनेको त अघि तैँले भने जस्तै थट्स कम्स फ्रम वाट वी सी थिङ्स होइन फिल यो कुराहरूबाट हामीले पर्सिभ गर्ने हो अनि आई हेभ सिन फेल्ट लिमिटेड थिङ्स त्यही कुराबाट मैले एउटा कन्क्लुजन बनाउँछु एन्ड आई विल मेक अ डिसिजन इज द्याट द बेस्ट थिङ द्याट आई क्यान डु इन माई 1 year भन्न पनि सकिन्न फेरि अथवा लाइक के चाहिँ गर्न कुनै मेथड पो छ कि द्याट आई क्यान हुन्छ नि I can use to channelize my mindset in such a way that मेरो 1 year चाहिँ best year of my life हुन्छ भनेर होइन जस्तो सद्गुरुले भन्छ नि त जस्तै if you want to realize the urgency of life to हुन्छ नि अब लाइक तेरो लाइफको बारेमा चाहिँ if you want to एउटा अर्जेन्सी ल्याउनु छ about what really life is throwing for भनेर ल्याउनु छ भने चाहिँ you put yourself in an empty room होइन with no like windows or anything but just put yourself in an empty room for a few days no TV no remote no phone no newspaper nothing but just keep yourself then probably after few days चाहिँ तँलाई realize हुन्छ कि what life is really looking for त्यो पो गर्ने हो कि लाइक what to do to actually get into that really clarification मा स्टेटमा चाहिँ क्या Okay, nice point. Did you understand Doyen Sangtang? Doyen thoughts are. So we started from the question. Go ahead. I know we started from the question. I know 1 year left to live. How would we live our life to make it meaningful? Then गौरवले चाहिँ के भन्यो भन्दाखेरि चाहिँ अब how do I take हुन्छ नि the right decision के अथवा how can I make myself take the right decision because my experience is limited
मलाई चाहिँ कसरी थाहा हुन्छ कि the things that I'll do in this 1 year is gonna be the right things that I want to do भनेर होइन अनि त्यसपछि दोयनलाई सोधेको होइन तैँले सेम क्वेसन यो कन्फ्युज देखिरहेको थियो अनि आई थिङ्क मलाई सोधेको भन्नु है चाँडो दोयनको त अड्कियो जस्तो भिडियो हो त कन्टिन्यू गर्नु त okay good point थियो तेरो like how can I take the right decision भन्ने I think um there is never gonna be a perfect answer यसको चाहिँ होइन like what do I do the 1 year बाहिर it's never gonna be perfect तर what we can do is we can definitely sit down in a room write our thoughts at that time जे ठिक लाग्छ त्यही लेख्नु होइन and then आफूलाई जति थाहा छ त्यति गर्नु त हो नि अनि not having 100 different things yeah. 3 to 5 important things that are doing it perfectly well yeah. That is where wisdom comes yeah. More naturally मान्छे चाहिँ I was like 100 different things and then focus on 100 different things I'm still like that yeah. But I have learned कि त्यसरी हुँदैन अनि what is actually meaningful say 3 to 5 different things still more तर doing it fully yeah. अनि what are those 5 things the 5 things let's talk with 5 things होइन अहिले what are the 5 things the important like for me होइन अनि focus on that like we won't have the answers and we might find answers okay that's the whole purpose of it okay जस्तै बकेट लिस्ट भन्ने फिल्म हेरेको छ होइन त्यो फिल्ममा चाहिँ दुईजना क्यान्सर भएको छोराहरू होइन लाइक दे ट्राभल द वर्ल्ड नि त होइन थिङ्किङ कि द्याट इज या दोयनको नेटवर्क इस्युज दे ट्राभल द वर्ल्ड बकेट लिस्ट भन्ने फिल्म हेरेको छ दोयनले छैन त्यो मोर्गन फ्रिमन र त्यो अर्को yes yes so Gaurav was asking how do I know what the right thing भन्छ अनि त्यो दुईटा बुढाहरू चाहिँ they think traveling is the answer so they travel the world but in the course of traveling they find out कि actual my important कुरा त fixing relationship with my daughter एकजनाको लागि अथवा हुन्छ नि something else for the बुढा they find their answers in the journey so you have to take a step नि त with the best thing that you know at the time you can always do research dig deep try to find it so you'll have to हुन्छ नि take the action के sometime अनि within the journey पनि you might find your answer जस्तो okay Doyen you go but is there an answer भन्ने पनि हुन्छ क्या फेरि is there an answer जस्तो पनि हो तर आफूलाई बेस्ट जे थाहा छ त्यही गर्नु त हो लाइक एट द एन्ड अफ द डे सबैको लागि डिफ्रेन्ट हुन्छ अनि यु डु वाट यु थिङ्क द मोस्ट इम्पोर्टेन्ट थिङ गर्छ अर्कोले वाट अदर थिङ्स इज द मोस्ट इम्पोर्टेन्ट थिङ गर्छ सो आई थिङ्क द्याट्स द थिङ सो Doyen सुनेन issues भइरहेको network issues okay so but definitely that's something that we can think about Sam होइन the articulation 3 to 5 things what is the most important things to do त्यसमा क्ल्यारिटी हुनु पर्यो फर्स्टमा why is it a worthwhile thing to pursue ए सुनिरहेको छौ बोलिरहेको त्यही भएर ल्याग भइरहेको छ जस्तो okay 3 to 5 things why is it important के हैन मैले अघि नै भनेको सुनिरहेको छु भनेर उसको ढिलो सुनिरहेको छु के अरे स्याम्पे मलाई के लाग्छ भन्दाखेरि त्यही हो क्या 3 to 5 things absolutely that's the most important valuable thing भन्ने थाहा भइसकेपछि
वाइ भनेर एन्सर हुनु पर्यो कि उम्, देयर माइट बी टु मेनी डिफ्रेन्ट थिङ्स के अनि त्यो हुन्छ पनि एभ्रीबडी हेज लाइक ट्राभल गर्ने थ्रिलिङ एक्सपिरियन्सेस क्रेजी टाइम सोसल कन्ट्रिब्युसन हुन्छ नि we come up with a lot of ideas that we have to figure out which one are the attainable ideas. attainable, that's exactly Mm. time comes on the Ah, I think attainable. say. आई थिङ्क तर 1 इयर भयो वान थिङ चाहिँ प्रिटी मच सबैको लाइफमा क्लियर आउट के चाहिँ हुन्छ भन्दाखेरि मेटेरियलिस्टिक आस्पेक्ट चाहिँ मेरो लाइफमा Mm. इम्पोर्टेन्ट छैन भन्ने चाहिँ सबैलाई छर्लङ्गै हुन्छ Yeah, एभ्री वान true. वेभर अब जसले पनि अब अहिले रोल हुन्छ नि अब लाइक एकदमै भ्यालु दिन्छ नि सपिङ्सहरूमा Mm. यो किन्ने त्यो किन्ने यस्तो गर्ने त्यो गर्ने त्यो चाहिँ डेफिनेटली सबैको नै अट्छ आई थिङ्क 1 इयर Mm. इभन 1 इयरमा भयो 6 मन्थ्स पछि चाहिँ आई थिङ्क एभ्री वान विल रियलाइज Most of the people, I say, yeah, true. त्यो चाहिँ एकदम मन्डेन थिङ्स रहेछ भनेर रियलाइज हुन्छ Because त्यही त like it's not important के like हुन्छ नि food, clothing, shelter भएपछि what more do you want के you want some money savings and a financial security to cover when you are sick or when your parents are sick and to cover that aspect. But really happy, you know, like there's not. I don't see any other things popping off. we want things but not in physical dimension but we want in other levelsहरूमा चाहिन्छ नि त जस्तै you want फ्यामिलीको त्यो एउटा सपोर्ट त्यो हाम्रो डिजायर त स्टिल छ नि त आउटसाइड अफ बेसिक निड्स फुड सेल्टर र क्लोदिङ एन्ड अल द्याट बाहेक छ नि त अझै केही गर्छु अझ अझ यो कुराहरू छ चाहिने बट इट्स आउटसाइड अफ फिजिकल डाइमेन्सन आउटसाइड अफ फिजिकल ऊबाट अनि desire is not a bad thing either. अघि नै भने जस्तै like we are humans because we have a desire. एक्ज्याक्टली अब डिजायर एउटा पनि आई डोन्ट वान्ट एनी डिजायर हुनु भनेको नै इन इन इटसेल्फ इज अ डिजायर क्या सो सो फ्रम बर्थ एभ्रिथिङ इज अ डिजायर लाइक यो ब्रेथ त हामीले लाइक कन्टिन्युस यो जुन हाम्रो एक्सचेन्ज भइरहेछ होइन इट्स अ डिजायर टु लिभ होइन द लाइफ इनसाइड अफ अस वान्ट्स टु लिभ द्याट्स वाइ वी आर एक्सचेन्जिङ एयर अनि त्यसपछि त्यो ब्रिदिङ भइरहेछ एन्ड देन लाइक वी आर लिभिङ होइन सो आई थिङ्क डिजायर इज द बेसिस अफ लाइफ डोयनको इन्टरनेट इस्युज भइरहेको यार है अब के भन्नु रहेछ यसले हामी कन्टिन्यू गरौँ किनकि हामीसँग टाइम पनि लिमिटेड छ कन्टिन्यू गर्ने इट्स ओके अब के गर्न सकिन्छ र yes true that's a good point okay यसलाई चाहिँ प्रोजेक्ट जसरी लगाउन पायो भने चाहिँ बवाल हुन्छ जस्तो लाग्यो मलाई like we are thinking differently than most of the people अनि like 3 to 5 things is our next goal though is that what the next goal is or there are steps before we reach there so if there are steps what are those steps that we can take to have more clarity on distilling our goals I know and like if for me if the goal is go to Nepal then how is that feasible goal I know type of what I was also thinking of is we talk about 1 year तर मैले तँलाई भनेको concept चाहिँ नि we can bump that up okay like हुन्छ नि I have 5 years भन्यो भने नि your answer is gonna change okay definitely if I say 1 month answer is gonna change time is a factor in this I mean I think it's worthwhile to do this experience like anything beyond 10 years is not allowed because we can't comprehend this even 5 years comprehend चाहिँ राम्रोसँग गर्न सकेन तर our answers lazy जस्तो लाग्छ भने okay मन त होइन टाइपको तर त्यस्तो नहुन पनि सक्छ because we're trying to live meaningfully anyways हुन पनि सक्छ yes you're right analytic हुन पनि सक्छ तर I think if we do different हुन्छ नि time frame राखेर like 10 years का answer is going to be different than 5 years का answer okay 10 years मा म भोलि नै I don't see myself हुन्छ नि buying the ticket के
I will at least spend a month or something. Yeah, हुन्छ नि. So like there's too many things we won't end up doing anything or focusing on anything. So let's focus on 1 year. So definitely हुन्छ नि, there's other versions of this thought experiment. तर साँच्चीकै नै हाम्रो लाइफमा चाहिँ यति वर्षसम्म बाँच्छस् भनेर हामीलाई चाहिँ तोकेर थाहा हुने भयो त है कस्तो हुन्थ्यो होला है आई थिङ्क वी वुड There's लिभ a भेरी डिफ्रेन्ट लाइफ यार yes, there's a film Is it? in time हो कि के हो चाहिँ फिल्मको नाम, जस्टिन टिम्बरलेकको फिल्म. ए या टाइम हातमा टक्क क्लक हुन्छ करेन्सी नि. हुन्छ होइन There's a film like that. So okay, let's talk about this. कस्तो चाहिँ हुन्थ्यो होला. स्यामले मैले तेरो हेर्थेँ हेर 50 देख्थेँ होला होइन, मेरो हेर्थेँ 40 देख्थेँ होला. ल त 10 वर्ष धेरै रहेछ भन्ने हुन्थ्यो होला. कम्पेयर एक्ज्याक्टली कम्पेयर गरिन्थ्यो अथवा आफूलाई मात्र थाहा हुने हुन्थ्यो होला हेर ल ओन्ली यु आफूलाई मात्रै थाहा हुने तर अरूलाई नभन्ने. थाहा नै नहुने क्या ओन्ली यु नो इट Only you know it, तर can you communicate that with someone else? Of course, but only you Okay, know it. If you want, you fine. can communicate. If you don't want, And there is no way to prove it. Type of. there is no way to prove it. Okay, so I know. So Uh, I know like X amount of years. let's say 5 If I'm years. lucky, uh, No, no. if you have, so I can communicate 5 years on the. Okay, that's interesting. That's interesting. We kind of do that already, you know, in a generalistic sense, in a very vague sense, like what's your age on the area of 30 boy, you know. So we kind of do that already. So you can calculate, I can calculate. अब 50 वर्ष त हो नि टाइपको होइन. Exactly. We do that already. But if we knew, we don't have certainty in the way that end date is on the. So we are always having a vague sense. I mean, the problem is there. Okay? The problem is that this concept is so far off, okay, from our daily life and reality and thought process. Exactly. That we get tangled in some small things. Okay? The problem, a problem, okay. This is a universal truth. This is a prophecy that has always come true. Yeah, exactly. Mortality prophecy has always come true unless you find a chemical that alters telomere भन्ने एउटा chemical component in our DNA which makes us age होइन. Telomere भन्नेलाई हटाउन सक्यो भने we don't age at all type of, but it's going to be terrible life type of anyway. So the vague sense of idea or the lack of existence of mortality concept is the problem. Yeah? This is why we are tangled. Yeah? This is why we have egos. This is why we have jealousy, envy type of. अनि यो कुरा चाहिँ सानैदेखि एउटा स्कुल लेभलदेखि नै हामीलाई त्यो रिमाइन्ड गरिएन क्या अब नाउ एट द एज अफ 24, 25, 26 आफ्टर लिभिङ सो मेनी इयर्स हाम्रो प्राइम टाइममा जुनमा चाहिँ हामीले हुन्छ नि टिनेज अथवा 5, 6, 7 इयर्सको बच्चाले जसरी लाइफ कति अब्जर्भ गर्न सक्छ नि त त्यो बेलामा त अहिले त हामी त एउटा सर्टेन फेजमा पुगिसक्यो होइन अबको 30 इयर्स पछि त बुढो भन्न थाल्छ नि त अबको 5 वर्षपछि त मान्छेहरूले वी मे नट फिल द्याट बट मान्छेहरूले त हामीलाई बुढो भन्न थाल्छ बट देन जुन प्राइम एजमा हामीले चाहिँ लाइफ क्याप्चर गर्ने र लाइफलाई चाहिँ राइट वेमा लाने एउटा टाइम थियो त्यो बेलामा हामीले यो रिमाइन्ड गरिएन सिकाइएन हामीलाई होइन हामीलाई त अब अभियसली करियर स्टडी होइन त्यो कुरा मात्रै सिकाइयो अनि त्यही भएर चाहिँ गाह्रो छ क्या लाइक यो डेली लाइफमा चाहिँ हुन्छ नि यो एउटा इम्बाइब गर्नै गाह्रो छ क्या हुन्छ नि मान्छेलाई मलाई नै गाह्रो छ होइन सबैलाई नै गाह्रो छ अब इन्टेलेक्चुअल लेभलमा थट्समा आई क्यान रियलाइज है बट इट्स नट कम टु माई लाइक एक्सपिरियन्सलाई म झसङ्ग हुने गरी छैन नि त अभियसली त्यो एक्सपिरियन्स तर सानैदेखि आई थिङ्क त्यो एजदेखि कल्टिभेट गर्दै गएको भए चाहिँ म अहिले त म लाइफदेखि त एकदम ऊ भएर हिँड्थेँ नि त सेन्सिबल गएर धेरै सेन्सिबल भएर गर्थेँ नि त एनी नन सेन्सिकल थिङ्स गर्दिनँ थियो होला विच आई डु स्टिल नाउ होइन सो त्यो चाहिँ भेरी त्यही त सानैदेखि अब अभियसली इट्स नट सोइङ फल्ट अन आवर प्यारेन्ट्स अर एनिथिङ बट डेफिनेटली सानैदेखि गरिदिएको भए चाहिँ डेफिनेटली राम्रो हुन्थ्यो क्या अथवा हामीले कुनै थाहा भएको भए धेरै राम्रो हुन्थ्यो True. I agree. Like
हुन्छ नि, we could have done already, हुन्छ नि, lived a certain way that we are trying to. Mm, But I agree on that one, but I don't think we have lost time as well पनि जस्तो लाग्छ मलाई चाहिँ होइन. mm, Next 5 years पनि भयो भने होइन, if mm, we live in a meaningful way, in the way that we actually want it, in the mm, way that actually makes sense for us, that makes us really happy भने, that supersedes all the years जस्तो लाग्छ क्या. mm, So mm. I'm post optimistic यो कुरामा चाहिँ. So even if we get अँ, good 5 years, that's enough. Okay? even Even if we can have another year, होइन, तर mm, holy shit हुन्छ नि, ball year, mm, not in terms of achievement, but in terms of your alignment. Yeah, mm, हुन्छ नि, that exactly. supersedes हुन्छ नि. So That I is don't think we lost time, but there's a key point. I don't want to be हुन्छ नि, at this stage talking about this in the next 10-20 years and he's saying, oh shit, regret भयो. त्यो mm, चाहिँ नि हुनु छैन कि. So this is the time to take action के. even for a moment त्यो भन्छ त्यो लाइक देयर इज सेङ भनौँ न, मुभमेन्ट पनि तैँले भनिस् जस्तै 5 years मात्र पनि सुपर एक्सिस्ट गर्छ भने त, इभन 1 year एक्सिस्ट गर्छ, इभन मुभमेन्ट एब्सोल्युटली लाइफ इन्टेन्स भएर भयो भने पनि इनफ हुन्छ भन्छ है. बट त्यो त आउटसाइड अफ होइन, त्यो त भन्ने कुरा मात्र गर्ने हो. अँ, त्यही त. सो सही हो. त्यही त. उम्, तँलाई चाहिँ तर 1 year होइन, तैँले भने जसरी इन एभ्रिथिङ द वे यु वान्ट टु लिभ पाराले होइन, एब्सोल्युटली एभ्री सेकेन्ड चाहिँ तैँले युआर लिभिङ द वे यु वान्ट पाराले बाँच्छस् कि नेक्स्ट 50 to 60 years द वे यु आर लिभिङ राइट नाउ, किनकि राइट नाउ पनि युआर ह्याप्पी होइन, अभियसली युआर नट एक्सटेटिक अर जोयफुल, एब्सोल्युटली त्यस्तो छैनस्. अथवा छस् होला होइन, बट आइम सेङ जस्तो स्टेटमा छस् अहिले कि त 1 year इन्टेन्स स्टेट. उम्. Look, there's two answers for this. And there is a selfish version of this answer and there's a selfless version of this answer. If I go with the selfish version of this answer, I'll go with 1 year. I'll think about me. I'll think about the best possible experience for me, and then I'll go. But that will trouble a lot of the people that I know, that are close with, I know, because I'll be gone. This is me. So that will cause distress, sadness, anxiety, सबै कुरा होइन, to the people that I'll leave behind. When I business me, that 50 years like this is also a good deal. um, that is coming at an expense of myself. Okay? होइन. So I won't be हुन्छ नि त्यो स्टेटमा, तर I'll live by के. So it's really त कसरी सोच्नेमै हो क्या फेरि यो. Do you want to become But selfish? if you have to choose one, Um, मलाई 1 year चुज गर्न डर लागिरहेको छ, so I'll go with 50. त्यही त तर है, इट्स सो इन्टेन्स क्वेसन तर. If I'm being honest, मलाई 1 year चुज गर्न डर लागेको छ. So that is the reason. That is the only reason. It's fearले गर्दा मात्र हो कि, like what's the reason? कि selfish को. Look, यस्तो हुन्छ क्या, अब जस्तै यस्तो भयो क्या, हुन्छ होइन, भयो. Let's try to personalize this thing. 80 year को like, okay, 80 year मर्न लागेको मान्छेलाई पनि होइन, if you ask what's your wish होइन, त्यो म happen गर्छ नि, can I live longer भन्छ क्या most of the people. That is innate. Okay? We are built to self sustain हुन्छ नि, our gene type को के अथवा life के. So when you ask this question, you're really asking if you have you can have 1 year while boom blast, but then you can have 50 years, and there's a possibility 50 years मा त्यो boom blast गराउन सक्छु भन्ने. So I'm choosing 50. त्यो पनि हो. तर again What if the you had no point is possibility ल, तर चाहिँ अहिले जस्तो स्टेटमा छस्,
That's Mm. about it. But you have 50 years. No, no more going to the absolute fullest the way you want. Okay? अथवा the uh, best thing, life intense पाराले. uh, I'll still go with 50, man. And you still go with Still. 50. Mm. But you have Still. no way of going to the next level. Uh, uh, oh, I'll still go 50. You know. Oily lie. Mm. It's fear. Like it's It's the courageous decision, mm, And like I might have the next year, which can inspire a lot of people, and inspiring if it's important for me, then I'll choose that. Um, the my point, I think, is that even the feeling to inspire someone else is very driven by ego. Okay? Like if feeling you to. want to do something just to inspire, if you are not inspiring, it will make you unhappy again, right? Mm. Anyway, so my 1 year is to God, not the guy, but I'm like, thought here. Good question, by the way. Very good question. I think 1 year, pretty much sure. 1 year. 1 year. Hmm. Um, At the expense of question about that. others. At the expense of others. अब त एट द एक्सपेन्स अफ अदर्स चाहिँ अब कसरी कसरी नि भन्ने भन्ने पनि हो किन Ah. भन्दाखेरि म अब कसरी भन्ने त कसरी लाइक एट द एक्सपेन्स अफ अदर्स भन्नाले तैँले कस्तो भन्नु खोजेको लाइक Um. फ्यामिलीमा चाहिँ एकदमै स्याड Yeah. छ भन्नु True. खोजेको Oh. त्यही हो होइन सो मैले I अर्को mean, क्वेसन ल्याएँ तँलाई गिल्टी फिल गराउनु थियो कि ओके भन्नु भन्न तँले भन्नु 1 year नै अब चुज गर्छु त्यही त त्यसपछि त भन्न 1 year नै चुज गर्छु होइन अभियसली फ्यामिली फ्रेन्ड्स अब पूजा छ होइन someone that I love and care for so many people that I love and care for होइन but how is it that मैले 1 year चुज गर्छु नि is not that I care for other people त्यो म 1 year मा चाहिँ लाइक I may care for more in an intense way in a more best way possible by giving everything किन भन्दाखेरि अब भन्छ नि त when you are very joyful in nature you will automatically want to do 100 things for other people रे क्या जस्तै त बिहान उठेर in a good mood होइन त ब्याकफ्लिप हान भन्यो भने फुत्त हानिदिन्छस् होइन ऊ त्यो ल्याइदियो भने फुत्त ल्याइदिन्छस् युआर जोयफुल मोडमा हुँदाखेरि अब त खराब मोडमा छस् तर यस्तो झ्याउलाइरहेछ अब मायाले कसैले केही भन्यो भने हानिदिउँ जस्तो लाग्छ होइन सो अब मसँग 1 yearसम्म म एब्सोल्युटली त्यो एउटा पुरै स्टेटमा छु भने होइन म त इन टर्म्स अफ हेल्पिङ अदर्स त आई क्यान डु सो मच जस्तो लाग्छ मलाई तर होइन बट टाइम विल बी लिमिटेड बट एट द सेम टाइम अब इट्स नट ओन्ली अबाउट द टाइम आई स्पेन्ड इट्स अबाउट हुन्छ नि द इन्टेन्सिटी थ्रु विच क्वालिटी क्वालिटी होइन द इन्टेन्सिटी द ओभर क्वालिटी क्वान्टिटी भयो थ्रु विच आई स्पेन्ड जस्तो पनि लाग्छ सो सो त्यो हिसाबले चाहिँ मलाई त्यो लाग्यो गुड वान भन्नु तँले त्यही के त गुड क्वेसन होइन केही पनि भन्ला थिएँ त इन्ट्रेस्टिङ क्वेसन आई मिन सर्टेन मलाई हुन्छै हुन्छ होइन 50 years भने 50 years हो बट एट द सेम टाइम मैले मलाई चाहिँ यो कुरामा थट दिनु मन लाग्दैन किन भन्न मलाई चाहिँ माइन्डमा चाहिँ राइट थिङ चाहिँ 1 year जस्तो लाग्छ नि त अनि मलाई धेरै थट नदिकन म त्यो किनकि म धेरै सोचेँ नि प्रोभाब्ली आउल चाहिँ 50 अथवा हुन्छ नि किनकि लाइफ इज मोर देयर सो म बरु चाँडो राइट डिसिजन म बरु मलाई 1 year जान्छु जस्तो लाग्छ मलाई चाहिँ ओके ट्रु हो it feels right. But I think the way I brought other variables, say family and people around me, भनेर मैले ल्याएँ नि त मेरो एन्सर्समा त्यो इक्वेजनमा मैले अरू भेरिएबल्स ल्याएँ नि त which influence my decision making के त्यतिखेर which is influencing my decision making if really
if you live like intense manner the best possible for 1 year and you are happy, I think that will make others happy as well. And Mm. so that's fine. So good question, brother. All right. So what are the steps that can we take on the society key thing on the science to Mm. come to alignment? Come to And alignment. it's not an easy thing. Mm. It's not an easy thing at all. To come to alignment with what we need to do. Yeah? About what? Alignment with our goals. Oh, No. sense of urgency I am the Mm. that a time is a अनि फेरि अर्को limited क्वेसन के resource. आउँछ भन्न, बट इज इट अब 1 year मात्र बाँकी छ, के गोल चेज गर्नु जस्तो पनि लाग्छ क्या मलाई. Oh, I know. Okay, 1 year maybe. So, but I'm more saying कि it's a you have time. Okay, so I mean it's time but you have limited time. Yeah. So Mm. 1 year Five say years. just to sorry come to terms with time is a limited resource for it. Uh, I agree. Like 1 year, like the key goal is one. It's like killing all the signs of 1 year, right? And good things take time. That's one on the. Mm. I would say more. I personally, I don't have climate change now. I've got to greener world. I've got to, I know. The key is fine. I'm on 1 year. Mm. But if it's 10, 20 years, there is like key to one type. So, you know, but Mm. fine. But all came out. I know. Mm. Okay. So, okay. So 1 year for day. So this comes from like time is a limited resource. But what would you do? What steps can we take on one What another? steps can we take if time is limited thing? What steps can I take? होइन फर्स्टमा माइन्डमा चाहिँ अब अबाउट हाउ क्यान आई डु बेटर फर अदर्स, हाउ क्यान आई हेल्प Hmm. अदर्स जस्तो फर्स्टमा चाहिँ मेरो माइन्डमा आउँछ होइन. डिसकम्प्यासनेट फर अदर्स, ए के अरे डिसकम्प्यासनेट फर माइसेल्फ एन्ड कम्प्यासनेट फर अदर्स. मलाई चाहिँ त्यो एउटा आउँछ माइन्डमा होइन. अनि वाट वुड आई डु इफ आई, त भन्नु त, मेबी आई कान्ट थिङ्क. Oh yeah, like okay, even what did I do also if we do this exercise or if we ponder upon it, write about it. But what I'm asking is वाट स्टेप्स, what steps can we take ए to come to alignment? Yes, Anga. So we might have our 3 to 5 goals, right? वाट स्टेप्स. Five goals on them now. Practically चाहिँ के गर्न सकिन्छ कि आफ्टर दिस कन्भर्सेसन भोलि पर्सि होइन के टाइपको कुरा सोच्न सकिन्छ, के पढ्न सकिन्छ, कस्तो पडकास्ट सुन्न सकिन्छ, के सुन्न सकिन्छ होइन, आई के थिङ्क हेर्न सकिन्छ, के आई टु थिङ्क टु टु I ओके think one of भन्छ the things definitely we can do is make our life very simplistic. जस्तै अब तँलाई के छ, 4-5वटा छ कुरा लिस्ट तेरो लाइफमा के गर्छु, अथवा लाइक टाइम लिमिटेड छ, 5 थिङ्स द्याट आई रियली वुड लाइक टु डु अर वुड लाइक टु एक्सपिरियन्स अर वाट एभर भने चाहिँ एनिथिङ द्याट इज क्लोजर टु द्याट गोल आई वुड प्रिपेयर माइसेल्फ फर द्याट भने जस्तो क्या. आई विल किप माई सराउन्डिङ, अब भनौँ एकदम सिम्प्लिस्टिक पाराले, सो द्याट आई डोन्ट इन्ट्याङ्गल विथ इट क्या. जस्तै मेरो गोल चाहिँ, मेरो अब पैसा चाहिँ मलाई फ्यामिलीलाई दिनु छ अथवा ईसा योगा सेन्टरमा दिनु छ भने म आई वुड नट स्पेन्ड माई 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 मनी इन, हुन्छ नि, ट्राभलिङ टु 50 कन्ट्रिज के. इभन दो आई वान्ट टु, आई वुडन्ट डु द्याट, बिकज मेरो चाहिँ अलिकति फर्स्ट स्टेप चाहिँ त्यही गर्छु होला. आई थिङ्क आई वुड अलाइन माइसेल्फ मोर विथ द्याट गोल, द्याट थिङ द्याट आई वान्ट टु डु होइन. अनि त्यही हो यार, टाइम लिमिटेड छ, त भन्न त के भन्छ त. टाइम लिमिटेड यो कन्भर्सेसनमा पनि to Doyen I to wrap up के अरे क्ल्यारिटी नै हो क्या आई थिङ्क मेन चाहिँ. अब अनि कसरी there स्टेप्स are so things like you said meditating विपासनामा नि छ त्यस्तो कुराहरू होइन. बाँच्न. हेलो अनि त्यसपछि त्यही हो लाइक मेरो हुन्छ नि
मलाई आउने एन्सर भनेको राइट अबाउट इट, डिग डिपर अबाउट इट, होइन, हेभ अ रिजन बिहाइन्ड इट, टाइपकै कुराहरू आउँछ क्या मेरो चाहिँ। थिङ्क अबाउट इट, read about it, talk about it, make it clearer, sound clearer, and start taking action. Okay, so Exactly. taking action is gonna be a big thing because it's not gonna be easy. It is a big thing यार. I mean Uh, I remember अब कति कुराहरूमा हामीले एक्सनै लिँदैनौँ even though we know it's the right thing यार. So it's big, mm, especially today's society-कोमा चाहिँ we've designed our life in such a way होइन, एक्सन लिनै पर्छ भन्ने एउटा निड नै छैन नि त, अर्जेन्सी नै छैन। जस्तै त जिम जानै पर्छ भन्ने अर्जेन्सी छैन नि त होइन। अब होइन म रोड छोड्नै पर्छ भन्ने अर्जेन्सी छैन नि त अहिले नै मलाई होइन। मेरो फोकस तैँले भनेदिस् नि द्याट स्टिल स्ट्राइक्स मी अब होइन। एउटा फोकस चाहिँ मेरो अहिले एक स्मोक हुँदाखेरि भएको भए त मैले आई वुड हेभ लर्न माई लेसन जस्तो हुन्थ्यो नि त। compound effect मा भनेको छ क्या अरे यो कुरा। अनि बट इट्स मोर डेन्जरस क्या भने इट्स कम्पाउन्डेड नि त होइन। जस्तो ठुलो एउटा बाघले चाहिँ झ्याममा आएर तँलाई एट्याक गऱ्यो भने तँलाई त 1 मिनटमा यु एन्ड मी विल डाई होइन। त्यहाँ वाइल्ड डग हाइनाजहरूले तँलाई एट्याक गऱ्यो भने दे विल जस्ट टेयर यु अपार्ट टु द बोन एन्ड किल यु क्या। त्यस्तो खालको जस्तो कुरा भयो नि त, which is more painful. विच इज मोर पेनफुल होइन। सो त्यही त ब्याड हेबिटको चाहिँ त्यही भन्थ्यो क्या त्यो बुकमा होइन, लाइक मैले ड्रिङ्क समातेँ एन्ड आई नो आई कान्ट कन्ट्रोल भने what's the worst thing that will happen until it's just a mind game that you play with yourself back. बट हेज इट चेन्जेस? ल त्यत्रो बुक पढ्यो होइन, हामीले बुझेको पनि छ, तर तैँले टोटल्ली आफूलाई चेन्ज गर्न सकेको छस् त त्यो कन्सेप्टले त्यो पढेर? some कुरामा छु has helped me होइन, तर there's still so many things I need to change, so it's fine. आई थिङ्क सेल्फ हेल्प बुकले चाहिँ अनि आई थिङ्क द्याट्स वेयर द लिमिट इज क्या फर द सेल्फ हेल्प बुक। It's about application क्या bro. अब कसरी एप्लाई गर्ने ल के चाहिँ लाइक आई मिन एकदम सेल्फ हेल्प बुकले चाहिँ अब एप्लाई कसरी गर्छ जस्तै यो केसमा, जस्तै अब त्यो कम्पाउन्डमा त्यो भन्यो लाइक अब कसरी एप्लाई गरे पनि इट्स जस्ट टेम्पोरेरी हिलिङ जस्तो मात्र लाग्छ भने मलाई। तर डजन्ट टेक इट फ्रम द रुट क्या। जस्तै अब अहिले सिगरेट छोड्ने एडिक्सन छोड्ने त्यो एउटा के छ अहिले हामीसँग एउटा एकदम रुटदेखि लेभलदेखि नै निकाल्ने केही अप्सनै छैन। छ त प्याच दिन्छ तँलाई अथवा लाइक के भन्छ लाइक आई डोन्ट नो के गर्छ, कल गर्छ कि के गर्छ होइन। वाट्स द रियली ड्रग छुटाउनको लागि अब त्यो छ होला, we can talk it in next episode, यो चाहिँ सकिन्छ अब anytime soon. True, तर it has been a good conversation आज। conversation, everything is recorded, त्यो पनि ठिक छ। Alright man, हुन्छ आज यतिमै सकाइदिउँ।